어이 친구. 패는 칼보다 강하고 타자기는 총보다 강하다. 그런데 좋은 거 쓰시라고요. It's been a long day without you, 작가님 my 뭐예요? friend. 뛰어요! And I'll tell you all about it when I see you again. We've come a long way from where we began. Oh, I'll tell you all about it when I see you again. 너 이게 대체 무슨? 뭘 또 순진한 척 수줍어하고 그래? 주색잡게 이불이나 양반이. 이봐. 오늘 일로 괜히 촌스럽게 사심 갖고 그러지 마요. 이건 그냥 혁명적 전설 차원에서 벌어진 일이니까